Waktunya unboxing time. Kita cek dulu ya. Ini seksi banget ya guys, bubble wrapnya tebel banget. Kita cek satu persatu barangnya. Venice floral, Venice-nya 2, masker apa ini, Hello Kitty, masker Hello Kitty, maskernya 2, pulpen, cutter kecil, ini bagus, ini penjepit, ini sama di plusnya 1 pack. Ini yang tanda-tanya. Oke. Udah semua.